Oi meus amores, começando mais um vídeo aqui pro canal. E amores, tava editando um vídeo ali, né, pra subir amanhã pro canal. E aí percebi, né, que eu não tinha feito a introdução, né, do vídeo de amanhã. Então vim fazer a introdução aqui, né, e gravei aí pra vocês, amores, eu limpando, né, a geladeira, né, vai ser o vídeo de limpeza e organização do armário. Vocês vão ver aí, né, organizando o armário, né, vai sair o vídeo de compra hoje é segunda-feira, tá? Vai sair o vídeo de comprinha pra vocês hoje, de compra do mês, na verdade. E aí eu organizei as compras e acabei esquecendo, né, de fazer a introdução, porque nesse dia eu gravei 2 vídeos ao mesmo tempo. E aí eu tava editando o vídeo de organização de compra e aí percebi que eu não tinha feito a introdução. Vim aqui rapidinho fazer a introdução do vídeo. Então, se você veio através desse vídeo, eu já te convido a estar se inscrevendo aqui no canal. Curte, comenta e compartilha, que é importante, né? Pro YouTube tá aí, né? Sugerindo meus vídeos para mais e mais pessoas. É isso, vamos pro vídeo. Já limpei ali, ó, passei um paninho ali para limpar o armário que tava sujo. Aí agora eu vou colocar as coisas no organizador e vou guardar ali embaixo, ó. Vou colocar as compras aqui no organizador e vou colocar aqui embaixo e vou gravando aí pra vocês. Every time you flash your name, always leaving, then you got me chasing you like I'm the one to blame. Oh, I think you're so rude, don't wanna fight. I was kidding myself, now I know you don't love me, even though you said that you'd never leave me. Oh, but I know now I shouldn't trust a word that comes out of your mouth. I was kidding myself, why did you have to turn into a liar? Now you're gone, ran away from me, leaving me on my own. Can't you see? You had my heart in your hand. Why did you go? Why did you have to turn into a liar? Always like this, don't know what happened to you. Put my trust in you, guess that I couldn't do that. Oh, but I know now I shouldn't trust a word that comes out of your mouth. I was kidding myself, why did you have to turn into a liar? Now you're gone, ran away from me, leaving me on my own. Can't you see? You had my heart in your hand. Why did you go? Why did you have to turn into a liar?
limpei ali, ó. O armário tá limpinho ali dentro. Aí agora eu vou organizar essas coisas aqui no organizador. E vou guardar aquilo ali logo ali embaixo, né? Porque eu já completei o que tinha que completar. E agora eu vou guardar ali. What did you have to turn into a liar? Hey, you had my heart in your right. Why did you go? Why did you have to turn into a liar? Into a liar. Why did you have to turn into a liar? I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast, baby. I will show you how you can catch my vibe. And right away, got so much time looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. The things I love, the things I love, the things I love, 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 love. The things I love, the things I love. Be one of the things I love. The things I love, the things I love, the things I love, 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 love. The things I love, the things I love. Cause I got this list of my favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. I like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. The things I love, the things I love, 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 love. The things I love, the things I love. Be one of the things I love. The things I love, the things I love, the things I love, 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 love. The things I love, the things I love. Be one. Bom, amores, já arrumei aqui, ó. Arrumei aqui a parte da limpeza. Não vai dar pra vocês verem muito bem, gente, porque esse armário, ele é bem profundo. E aí fica difícil até de eu guardar também, entendeu? Porque ele é assim, ó. Ele é assim, aí fica meio difícil até de guardar as coisas. Mas eu vou passar a câmera assim pra vocês verem. Eu organizei, né? Botei ali o papel higiênico, aquele ali eu já tinha. Ó, e ficou assim. Então, amores, dia seguinte por aqui. Já estou aqui na minha cozinha, né? Vou começar, amores, vou mostrar pra vocês, na verdade, como tá a geladeira aqui de casa. Eu vou dar uma limpeza aqui, porque a geladeira
tá bem suja, né? Esse vídeo vai sair junto com um vídeo da organização do armário, então vou aproveitar, vou dar aquela limpeza pesada na geladeira, vou tirar tudo, né, de dentro da geladeira, vou limpar por dentro e por fora também. Vou limpar também o congelador, né, porque já tem um tempinho que eu não limpo, então vou limpar hoje a geladeira toda, tanto por dentro, tanto por fora também, tá? E vou também, gente, limpar aqui as gavetas dos talheres, tá? Hoje eu só vou limpar as gavetas ali dos talheres, mas primeiro vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês como tá a geladeira. Então, tá? Amores, a geladeira tá assim, ó, tá bem suja, bem bagunçada também, ó. As gavetas tá suja, ó. Vou tirar isso aqui tudo hoje pra poder lavar. Vou tirar até esses negócios de vidro. Eu não gosto muito de tirar, gente, esse negócio aqui que eu fico com medo de quebrar. Mas aí eu vou tirar porque eu quero dar uma limpeza, assim, limpar bem limpadinho hoje, né? Então vou tirar tudo, né, pra poder limpar. Vou tirar esses negócios aqui também, vou lavar. Vou ver alguma coisa aqui que eu não estiver utilizando pra estar jogando fora também, né? Vou ver a validade dos produtos, né? Aquela limpeza assim, né, na geladeira, e também depois eu vou limpar o congelador, mas depois eu mostro pra vocês. Primeiro eu vou mostrar essa parte aqui, porque é onde eu vou limpar primeiro, né? Aí eu já tirei as coisas aqui, ó, daqui pra poder me auxiliar na hora de lavar, não atrapalhar, né? Tirei o escorredor pra poder ter mais um apoio aqui pra botar as coisas, tá? As long as I got you. I was running from myself those days, always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face, and for the first time I don't run away. We danced together till we got it right, ups and downs through many days and nights. You appear to be my guiding light, and at the same time I realized, oh baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will kill me as long as I got you. Oh baby, as long as I got you. Oh baby, baby, as long as you want me to. As long as I got you, you. As long as I got you. Então, amores, voltei aqui pra atualizar vocês. E a geladeira está assim, gente, se encontra nesse estado. Está bem suja, né, porque normalmente eu só passo um paninho nela. Hoje eu resolvi, né, dar uma limpeza pesada aqui, né, porque tá bem suja, tá? Eu vou limpar aqui tudo. Vou estar utilizando pra estar limpando a geladeira esse veja aqui multiuso. E vou usar detergente também. E vou usar a esponja, mas a minha esponja não risca. Mesmo ela não riscando, eu não vou usar o lado mais abrasivo, tá? Eu vou usar o lado que é mais fofinho, tá? Pra estar limpando a geladeira. E aí eu já tirei tudo. As coisas que eu tirei que eu vou lavar, botei aqui, ó, da geladeira. Vou estar lavando já já. Aí os negócios de vidro eu botei aqui, que eu vou lavar por último. Porque eu tenho um pouco de medo, gente, de lavar, porque é de vidro, né? Então eu tenho medo de quebrar. Então vou ter um pouco mais de cuidado na hora de lavar aquilo ali. Então eu vou deixar por último. Aquilo ali também eu vou estar lavando. E as coisas que estavam na geladeira, eu coloquei tudo aqui dentro, ó. Tudo aqui dentro não, né? Eu botei tudo em cima da mesa. Tá tudo aqui em cima da mesa. Aí depois eu vou olhar o que tá na validade, o que não tá. E aí tirei até airfry dali também, né? Pra abrir mais espaço na pia pra mim poder limpar melhor. E é isso, amores. I met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down.
I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. You don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Cause we wanted different things, and I have to deal with it, but it's not easy. So tell me how to let go, cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. You don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Cause we wanted different things, and I have to deal with it, but it's not easy. So tell me how to let go, cause you really seem to know how to carry on. Sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the you, and I couldn't really make you stay, so what to do? I'm just staring at my walls and talking to myself now and then. I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer. Então, amores, já limpei, ó, já botei aqui, né, essa parte aqui da geladeira, já lavei e coloquei no lugar, gravei aí um pouquinho pra vocês lavando, né. Já coloquei essa prateleira aqui no lugar, essa prateleira é a que mais dá trabalho, gente, por causa dessa parte aqui, ó. Eu não consegui tirar isso aqui pra poder lavar melhor o vidro. Depois eu vou procurar um manual pra ver como é que tira essa parte aqui. Da outra vez eu consegui, mas dessa vez eu não consegui. E aí eu fiquei com medo de ficar forçando e quebrar o vidro. Aí eu limpei, tá limpinho, ó, dá pra vocês verem. Só essa parte aqui que não deu pra ficar bem limpinho, por causa que eu não consegui tirar esse negocinho branco aqui. Mas já limpei a geladeira toda. Aí agora eu vou lavar essas prateleiras aqui, vou gravar pra vocês. Nem gravei lavando aquela ali, gente, porque deu um trabalhão pra lavar aquela dali, por causa daquela parte branca ali que eu não consegui tirar. Então deu um trabalhinho, nem filmei pra vocês, né, lavando aquela prateleira ali, mas eu filmei eu colocando ela no lugar. Aí agora eu vou lavar as gavetas, essas gavetas aqui, já vou botar lá no lugar da geladeira. Aí depois, por último, eu lavo aquilo ali, que eu sempre deixo na geladeira, esses organizador, né? Tô precisando
feira, né? Eu ainda não fiz, aí quando eu fizer eu vou encher tudo com as coisas. Aí eu deixo já na geladeira. Aí vou lavar agora as prateleiras, vou filmar aí um pouquinho pra vocês. Ah, e lavei também um reservatório. Aí daqui a pouco eu vou encher com a água do filtro e vou colocar no lugar também. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the
disaster. Speed away from the holy mind. Pride, I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger on repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving on, but you got me good, I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road tonight. Lost my head over my back between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving. Então, amores, vou atualizar vocês, né? Já limpei a geladeira toda, ó. Organizei aqui, ó. Organizei tudo aqui na geladeira. Esse negocinho aqui é de botar cebola e não tá ficando. Ó, organizei tudo aqui. Aí ficou assim, ó. Aí agora eu vou limpar o congelador, né? Como eu falei pra vocês. Vou limpar essa parte aqui de baixo que também está suja, ó. Vou tá limpando agora, ó. Tá bem suja. E, gente, botei as garrafas de água de molho aqui com detergente. Daqui a pouquinho eu vou lavar também, vou encher, né? E é isso. Tick-tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones not healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up, and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. 'Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. 'Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you, I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Can we stop the clock and rewind? Go back to that moment in time when you say you want me for life. Was it all a lie? I gave my all to deserve ya, begging on my knees just to show ya you're the one I want and I love ya. No, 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 no lie. I miss your touch from your hands and your body.
talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Your love, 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 put your love on me. Your love, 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 put your love on me. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith. Know what I got, know what I want. Boy, don't get me wrong. Sure, we're having fun. But it don't mean that I'm in love. I like you a lot, but you gotta step up. I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play cool, cause I hope you pick it up soon, and you know just what to do. Don't you? Boy, just be honest. I know you want it. Put some... Então, amores, voltei. Vou atualizar vocês, né? Já limpei tudo aqui, ó. Aqui dentro tá bem limpinho. Ó, limpei tudo, organizei. Tô precisando também, gente, fazer... comprar a mistura, né? Que eu não comprei. Vai sair o vídeo de compra aí pra vocês. Vocês vão ver que na compra do mês não deu, né? Pra mim trazer nada de mistura, porque eu não vi nada na promoção. Aí, inclusive, eu vou hoje, né, ver se eu consigo comprar alguma coisa de mistura, né, porque só tem essas coisas aqui, né. Mas, graças a Deus, né, gente, é melhor do que nada. Então, é isso, vim só atualizar vocês que eu já limpei essa parte toda aqui, tá limpinho. E agora, amores, eu vou limpar a geladeira, né, por fora, que tá suja. Vou limpar ela todinha por fora. A lateral não vou limpar hoje, tá, gente? Eu vou limpar só essa frente aqui mesmo. E a lateral eu limpo outro dia, quando eu afastar a geladeira, eu passo um pano rapidinho. Aí eu vou limpar tudo aqui e vou gravar um pouquinho pra vocês. E já volto também, né, pra tá encerrando esse vídeo. For you to please my every need, to put in the time. I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play cool, cause I hope you pick it up soon, and you know just what to do. Don't you? Boy, just be honest. I know you want it. Put some work into it, cause you know that I'm hard to love. It won't be easy, so don't be lazy. Just give it to me, cause you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play cool, cause I hope you pick it up. Então, meus amores, voltei. Já limpei a geladeira toda, gente, e ficou assim, ó.
tá limpinha, né? Agora eu vou virar a câmera, né, pra tá encerrando esse vídeo aqui com vocês. Então, meus amores, vou encerrando o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada a você, né, que assistiu até o final. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!